Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Epril 2018, añí Nur, ónorare MCN or hóbor funaiyum, ibá MCN or hóbor. Foila cúrut mazé ziyán niki 10 manúic Andangottí sorottí dóri loi zai cóhid gorí felaiyé dé ze 10 zon Ruáingga báiyoré Allaye rahámot gorók, Allaye becók keéngorí maijjé híin Allaye behétor zane. Cóhid gorí felaiyé, Allar mazé ziyán morzi. Tóile ei 10 zon maincólla musolman noóileyo, Ruáingga noóileyo, oinno zatirá tá Allar mazé de asé fúñc furi kurul báñgi hoódde házaró Ruáingga rasta rasta mari felaiyé dé, híinolla forók noforé. Lekin cóñço cízor mazé Allar mazé golat bazi diyé, Allaye rahámot gorók manúic híinoré, ar baijjé dé hítararé aró bicí gorí bazaibálla bóli aró toufik douk. Allar mazé taráre aró bicí gorí bazai douk. Behétor ze 10 zon manúic ziínoré niki cóhid gorí felaiyé, e manúic híinolla bóliyoré ze militariye maijjé hítarallá 10 bosór ziyól, zará hóbor diyé mari felaiyé dé hítarallá 14 bosór ziyól. Bormar mazé dimokresi. Bormar mazé, Myanmaror mazé dimokresi soler dé yían. Ze maijjé, ze militariye maijjé 10 zon manúic, hé militari fara accíl dé ítararé óite, ítararé óite, hítararé ordar diyé dé ítararé noó, ordar diyé dé ítararé de hamottí, hítararé de hamottí fincén di raikké hókumote. Hítare hamottí fincén di raikké. Ar ziín hodún leçe feçer hodún bicindi ókkol asé dé, híinoré dóriyoré 10 bosóror dóre ziyól diyé bóli hoiyé, lekin honó moddima nái, honó kessú nái, honó ekkán baza uza nái. Yíanolla honó mikká kes goijjé dé héen one, aiccánot mazé de asé, Min Aung Hlaing or Facebook or mazé lekí raikké hoóde taráre 10 bosóror dóre ziyól diyé enkor, lekin tará oinno zagar mazé diuthi gorér. Taráre 10 bosóror dóre ziyól diyé enkor, lekin tará oinno zagar mazé diuthi gorér, honó ziyól nái, fiyól nái, kessú nái, hánnak. Wá ekkán misá hotá mone hoóde héndilla lekí diyé dé kiyólla. Híte ekká cópponot foijjé, muúnti zaiyóre hámaka, híte zendilla thulot mazé asé, muúnti zaiyóre hítar aró pawar bec solibó dé héndilla híte ekká mone mone loi raikké, hétalla bóliyoré yían te gorí zadduwa. Tóile zará niki moddima iínoré, hotá iínoré leká zuká goijjé, hotá iín hóbor yían foóñsaiyé, tóile manúic híinoré 14 bosóror dóre ziyól. 14 bosór ziyól zade héndilla moddima gorí raikké, ítara zodi honókiye ziyól giyé en hoilé 14 bosór zaibó. Éçe already 25 zon manúic dóijje, hítara hóbor dóiya ókkol, raitaror hóbor dóiya ókkol, 25 zon manúic dóijje dé éçe 17 zon maincóre sáik goríyoré eri uddá di félaiyé. Sáik goríyoré eri uddá di félaiyé. Ar kissú manúic 25 zonottú de asé 27 zon manúic taráre dóriyoré rakí diyé, lekin ze duní zon muhím, hé duní zonoré eri nodé. Ze duní zon asas asé, hé duní zonoré eri nodé. Taráre óite fare 14 bosór lota ziyól dibó forilé. Toi dimokresi tará aziya ziyólot goto hailla cekot mazé sáik gorí nelai, neliyoré, sáikottú neli baade hoódde. Toi 14 bosór za kes yían loiyoré, 14 bosór ziyól foróde kes yían loi añárar lai, añára bana hotá hoiyí dé. 14 bosór kes, 14 bosór ziyólor kes. Tóile zará mari félaiyé tarálla 10 bosór, hoóde dimokresi hoóde yían hoó. Uite hoóde, Kowalung hoóde ite, zete niki Rohingyar mamala híinoré tulí dóijje, te hoóde, 14 bosór hoóde mamala yíanoré. Ziyán decór bútore ziyán dimokresi aiccé buli hoór, dimokresi asé hoóde, aññí de dimokresiré bicí izzot gorí, dimokresiré bicí ador muhábbot gorí, deci bicí izzot gorí de héçe bútore. Toi decór bútore dimokresi aiccé hoóde yían hoó. Zodi se mar oinnar 10 bosór óile, dahái de oinnar zodi 14 bosór óile, yián ne dimokresi dec yiánor mazé, te akéri hotá dase koumoré, guñça, taráre hoiyé de no, añárálla bóliyoré teyó ziyól haçedde, Allaye zoldittú zoldi eri di félabók, behétor. Zoldittú zoldi zottót zodi mamala yián success óiyoré eri di félaile, añárálla arekkán mamala, tar bútore asé de, kintu arekkán mamala success óit fare, age zai fare. Behétor. Areggúa Facebookor bani. Facebookor bani, zibá niki Mark Zuckerberg hoódde, namote héndilla fedara, Toi mukótti zendila endila ín noiyó aiyó. Buragal bácon nolo. Tare de asé Min Aung Hlaing ore yó héndila sáik goríbar thaim aiccé. Zendila niki héçe sairó dahottí uggúa uggúa buk loi moktob banai tare mazottí boá garai cúndor gorí sairó dahottí zodi ek ek zone ek ek dóilla zodi hísab ókkol maaz cúru goríbo de óile hargán baade hargán juab dibo, honó hísab uddá no táibo. Kiyólla? Dola moris beci zal, yar age uggúa MCN or hóborot maze tullílam, dola moris engorí diya asé, engorí uti afru. Ene, tóile dola moris beci zal de, tóile sairó dahottí zottót manúic boóiyoré hísab lowa cúru goijjé, ek ek zone ek ek zagar hísab. 85 miliyon manúicor hísab zodi Facebookor bani girósottí zodi diya forer en hoilé, tóile 85 miliyon manúic de asé nuksan óiye, te Facebookot maze golot estemal gorónor duara tóile beci bura abas. Te endila yar age yó ebbar 8 gónda sáik goijjé buli hoór, goto 2 din age, 1 din age zaiyóre 5 gónda lagatar boiçát maze zodi 5 gónda sáik goijjé en hoilé, 5 gónda mula zodi ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, ezzone sairó dahottí homor maze cótor uore manúic, ar duniyai thíyaye saái táibo, tare ín goríbo de ottót maze. Toi íte agottí lota ot faiyóre. Honte, híte agottí lota ot faiyóre ki hoódde, hotá añáttu golot óiye. Añáttu golot óiye, aññí duniyai thíyare, foóila Facebook banaiyóre, Facebook thiañ di kinilé estemal gorí faribá de, héndila ekkán ciz de asé, torika banailam. Toi thiañ di kiniyóre estemal gorá noforé de ikká, kuñça duniyair maincé, keén só? Añára ekkán ham goillé cóñçotte cóñço, añárar egana guccí uddá bák no bafan, hála moruk. Ekkán ham goillé cóñçotte cóñço, dhoóñrotte dhoóñr goríyoré egana guccí nizor zate loon no bafan. Zate loon faile hoóde te zodi ham yían loon fa bicí betala asé, tará to no foré fán engorí mogor bezati ókkolótte só kissú kissú ham keén hoódde gúñça duniyai uddá ye loon fa fán goríyoré. Hoóde aññí fuicá di estemal goillé beggíne estemal gorí no faribó de tálla, gúñça duniyai uddá ye estemal gorí farer ikká, aññí de asé Facebookore fuicá di estemal gorá no baidi. Toi mani aam maincóre faida foóñse fán, aam manúic ezzon loi ezzon taalukat táki fare fán, héndilla goríyoré aññí Facebookore koumor zator, duniyar zedún insán zati asé beggúnor faida óibolla buli kúli di raikcí de. Lekin kúli di de eçe hoóde añáttu golot óiye, 85 miliyon maincé añálla buli óre duk faiyé, yían añáttu golot óiye, bicí dhoóñr búl óiye. Lekin búl yíanot mazé ki gorá foribó de, yían aijjó uitaráttu guñça sáik goijjá no de tálla, búl yíanot mazé ki gorá foribó de, clearly no hoó. Kiyólla endilla zodi ekkuare thánda faní hábaiyé de, onoráre aññí akér ettú bídiyo dile dekíba, thánda faní hábaiyé ekkuare. Endilla zodi thánda faní hábaiyére zodi, fanír uore faní hábaiyére zodi ín hísab sairé de hottí, 20, 60 zon, 50 zon, 200 zon manúic boóiyoré, íte hontí hoóikka zaibo ótudda no fa, onorá dekíba eçe bídiyot mazé, hontí hoóikka zaibo ótudda no fa. Te 20, 60 zone zodi ekkuare lagatar ekzone ek dhoilla fusár goríbo, yían íte juab diyóle ar zon ar mikkátti mati goríbo, íte yó fusár goríbo. Íte yó, íte yó fusár gorí aró foóila ek dhoilla fusár goijjíl, íte abbaró borabor gorí fusár goríbo dode. Tóile hétalla íte cúruttu lóti át tuli félaiye hoóde ói golot óiye de, mogor gozob foijjé de. Zedún nuksan óiye, ín beggún miskin maincór nuksan óiye de, miskin manúic nuksan óiye de. Ziín niki hát theng nái, dec nái buli hoiyóre duñrai der. Gorif dukkí ókkol beggún. Híinor gozob fori, te hontú hoçé za, tar Facebook hoçé za, zoribana hodún aiyé, te naki fáñcit zagói híin Allah behétore zane, mogor basite muckil óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora Bormis hotár mazé bídiyo híbare kéyal goró. ကွန်ဂရက်ရှေ့မှောက်မှာ သူတစ်ခါမှ လာအဆင်မခံခဲ့ရဖူးပါဘူး။ အခုတော့ လွှတ်တော်ထဲရောက်လာရတဲ့သူ့ကို တစ်ကမ္ဘာလုံးက စောင့်ကြည့်ခဲ့ပါတယ်။ သူ့အတွက်ရော စောင့်ကြည့်သူတွေအတွက်ပါ စိတ်လှုပ်ရှားစရာကြီးပါ။ သူက ပြင်ဆင်လာတဲ့ ကြေညာချက်ကို ဖတ်ပြရင်း သူ့ရဲ့တောင်းပန်စကားကို အခုလိုဆိုခဲ့ပါတယ်။ We didn't take a broad enough view of our လိုအပ်တာတွေ အသေအချာ စောင့်ကြည့်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ တာဝန်ပျက်ကွက်ခဲ့ပါတယ်။ ကြီးမားတဲ့ မှားယွင်းမှုတစ်ခုပါ။ ကျွန်တော့်အမှားပါ။ ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ စိတ်မကောင်းပါဘူး။ Facebook ကို ကျွန်တော်စတင်ခဲ့ပြီးတော့ ကျွန်တော်ဦးဆောင်နေတဲ့အတွက် ကျွန်တော့်မှာ တာဝန်ရှိပါတယ်။ လူမှုကွန်ရက်ကြီးတစ်ခုကို ထူထောင်ရင်း သူဟာ လူသားတွေအားလုံးကို ခြိမ်းခြောက်နိုင်တဲ့ စောင့်ကြည့်ထောက်လှမ်းရေး ယန္တရားကြီးတစ်ခုကိုပါ ဖန်တီးလိုက်တယ်ဆိုတဲ့ စွဲချက်နဲ့ ရင်ဆိုင်နေရပါပြီ။ Let me just cut to the chase. လိုရင်းအချက်ကို ပြောပါရစေ။ ခင်ဗျားနဲ့ တခြားလူမှုကွန်ရက်ကုမ္ပဏီတွေက ဥပဒေကို မလိုက်နာကြဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဘယ်သူမှ ကိုယ်ပိုင်လွတ်လပ်မှုဆိုတာ ရှိတော့မှာ မဟုတ်ဘူး။ ။ Zuckerberg ဟာ ရှပ်တပ်ပြီး လူရှေ့ထွက်လေ့မရှိသူပါ။ တီရှပ်နဲ့ ဂျင်းနဲ့ပဲ သူ့ကို တွေ့နေကျဖြစ်ပါတယ်။ Cambridge Analytica ကုမ္ပဏီက ကိုယ်ရေးအချက်အလက်တွေ ခိုးယူခံလိုက်ရတယ်ဆိုတဲ့ လူပေါင်း 87 သန်းကို ဒီအကြောင်း မပြောပြမိခဲ့တာဟာ သူ့ကုမ္ပဏီရဲ့ အမှားကြီးပါလို့ သူက အသိအမှတ်ပြုခဲ့ရပါတယ်။ Why didn't you လူ 87 သန်းနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ဘာလို့ သတင်းမပို့တာလဲ။ We did take action. We took down ဒီကိစ္စကို အရေးယူဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။ အဲဒီ app ကို ဖြုတ်ချလိုက်ပြီးတော့ app ဖန်တီးသူတွေ၊ Cambridge Analytica ကသူတွေကိုလည်း ဖြုတ်ချပစ်ဖို့နဲ့ သူတို့မှာရှိတဲ့ သတင်းအချက်အလက်တွေ သုံးတာကို ရပ်ဖို့ ပြောခဲ့ပါတယ်။ ပြောရရင်တော့ သူတို့ကို ယုံလိုက်မိတာ လုံးဝအမှားပါ။ နောက်တစ်ခုကတော့ အမေရိကန်သမ္မတရွေးကောက်ပွဲမှာ ရုရှားတွေ ဝင်စွက်ဖက်တယ်ဆိုတာ မဖြစ်နိုင်ပါဘူးလို့ သူပြောခဲ့မိတာကလည်း မှားပါတယ်လို့ ဝန်ခံခဲ့ရပါတယ်။ One of my greatest regrets ဒီကုမ္ပဏီကို ဦးဆောင်ခဲ့တဲ့ သက်တမ်းတစ်လျှောက် ကျွန်တော့်ရဲ့ အကြီးမားဆုံး နောင်တတစ်ခုက 2016 ခုနှစ်မှာ ရုရှားကလုပ်ခဲ့တဲ့ သတင်းစစ်ဆင်ရေးကို နောက်ကျပြီးမှ သတိထားမိတာပါ။ သူတို့က ကျွန်တော်တို့သိထားတဲ့ သမားရိုးကျ ဆိုက်ဘာတိုက်ခိုက်မှုမျိုးတွေပဲ လုပ်လာမယ်လို့ မျှော်လင့်ထားတာ။ ဒါပေမဲ့ သတင်းစစ်ဆင်ရေးပုံစံသစ်တွေ သူတို့လုပ်တယ်ဆိုတာကို နောက်ကျပြီးမှ သိခဲ့ရတယ်။ စိတ်ဝင်စားစရာတစ်ခုကတော့ Zuckerberg က Facebook ကို ငွေပေးပြီး သုံးရမယ့် ဝန်ဆောင်မှုတစ်ခု ပြောင်းသွားနိုင်မလားဆိုတဲ့ အချက်ကို လမ်းဖွင့်ပေးခဲ့တာပါ။ Yes, there will always be Facebook က အမြဲတမ်း အခမဲ့သုံးလို့ရနေမှာပါ။ ကျွန်တော်တို့ ရည်မှန်းချက်ကတော့ ကမ္ဘာအနှံ့က ဘယ်သူမဆို နီးနီးကပ်ကပ် ဆက်သွယ်နိုင်အောင် အကူအညီပေးဖို့ပါ။ အဲဒီကနေ လူတိုင်းတတ်နိုင်တဲ့ ဝန်ဆောင်မှုတစ်ခု ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဖို့လိုပါတယ်။ doing that.